Yo maté a mi mejor amigo con un beso. No fue un beso de película. De esos que sellan promesas eternas bajo la lluvia de Madrid, fue un roce torpe. Desesperado. Que destrozó todo lo que creíamos invencible. En Melilla. Donde el mar choca contra las alambrillas como un amante rechazado. Ese beso me convirtió en el monstruo que siempre temí ser. Pensé que el secreto era mío solo. Enterrado bajo capas de sonrisas falsas y noches en vela. Pero Tomás lo vio venir. Como si el viento del estrecho susurrara mis pecados antes de que yo los pronunciara. ¿Y ahora? Con su sangre en mis manos, metafórica. Pero jodidamente real. Me pregunto si el amor gay en esta puta ciudad fronteriza es solo una invitación a la ruina. O el único camino para no ahogarme en la hipocresía. El sol de Melilla entraba a raudales por la puerta entreabierta del garaje, convirtiendo el polvo en motas de oro flotante que bailaban como almas perdidas. Yo. Enrique. 32 años. Profesor de historia en un instituto de barrio obrero. Estaba arrodillado en el suelo de cemento agrietado, fregando manchas de aceite que mi padre había dejado como herencia póstuma. Hijo. Un hombre de verdad no llora por un garaje sucio. Me decía él antes de que el cáncer se lo llevara. Dejando atrás un viudo amargado y un hijo que fingía ser el pilar de la familia. Mi madre. Con sus rosarios y sus Dios te bendiga. Enrique. Pero no tanto como a una mujer. Seguía viviendo en el piso de arriba. Ajena a las grietas de mi alma. Tomás era el vecino perfecto. O eso creía yo. 41. Viudo desde hacía 2 años, su mujer. Un accidente de coche en la carretera a Nador. Padre de un crío de 10 que corría por el patio como un diablo en cueros. Trabajaba de mecánico en el puerto. Con las manos siempre manchadas de grasa y un olor a mar y sudor que me volvía loco en secreto. Vivíamos puerta con puerta en este bloque de hormigón gris de la Plaza de España, donde el ruido de las motos y los gritos de los niños marroquíes que saltaban la valla se mezclaban con el zumbido constante de la frontera. Melilla no perdona los secretos, te los escupe en la cara como el levante que arrastra arena del desierto. Aquella mañana de sábado. Él había llamado a la puerta con una cerveza en la mano y esa sonrisa torcida que le arrugaba las comisuras de los ojos. Enrique. Hermano. Pareces un muerto viviente. ¿Ayuda con el garaje? Mi chaval está con la abuela en la playa. Y yo no tengo nada mejor que hacer que emborracharme solo. Su voz era ronca. Como si el humo de los cigarrillos le hubiera robado el timbre suave. Y acepté porque rechazar a Tomás era como rechazar el sol, imposible y estúpido. Empezamos limpiando en silencio. El tipo de silencio cómodo que solo surge entre hombres que se conocen de toda la vida. Yo pasaba el trapo por las estanterías oxidadas. Él apilaba cajas de herramientas que pesaban como pecados. El aire estaba cargado de ese calor pegajoso de finales de primavera. Y el sudor nos perlaba la frente, goteando por el cuello de mis camisetas raídas. Hablamos de tonterías, del Madrid que había perdido la liga otra vez. De cómo el alcalde prometía más puestos de trabajo pero solo traía más alambrillas. La frontera nos come vivos. ¿Enrique? Dijo él, sentándose en una caja vieja con un suspiro. Yo cruzo todos los días al taller. Veo a esos chavales saltando como conejos. Y pienso, ¿qué coño hacemos nosotros aquí? ¿Fingiendo que esto es Europa? Me reí. Pero por dentro algo se removió. Fingir. Esa era mi vida entera, fingir que las noches en las apps de citas eran solo curiosidad. Que los sueños con cuerpos masculinos eran resacas de juventud.
Que mi polla no se endurecía cada vez que Tomás se quitaba la camisa para secarse el sudor. En Melilla. Ser gay era como ser un inmigrante sin papeles, existías. Pero en las sombras. Siempre con el miedo a que te deportaran del paraíso de la normalidad. De repente. Mientras él se inclinaba para recoger un destornillador caído. Su hombro rozó el mío. Fue un roce inocente. Pero mi cuerpo traicionero respondió como un cable pelado. El corazón me martilleaba en el pecho. Y el calor subió por mi nuca como una marea. ¿Perdón? Tío, murmuró él. Pero no se apartó. Sus ojos, castaños y salpicados de verde como el mar en tormenta, se clavaron en los míos un segundo de más. El garaje se volvió un horno. El polvo se espesó en mi garganta. Tomás. Empecé. La voz ronca. Pero él ya estaba cerca. Demasiado cerca. Su aliento olía a cerveza y menta. Y antes de que pudiera procesarlo, sus labios rozaron los míos. No fue un beso, fue una colisión. Sus manos en mis hombros, ásperas y fuertes, me anclaron al suelo mientras mi mente gritaba para. Pero no paré. Respondí. Con hambre de años reprimidos. Mi lengua buscando la suya como un náufrago la orilla. Duró lo que un suspiro. Pero bastó para romper el mundo. Se apartó de golpe. Los ojos desorbitados. Como si hubiera visto al diablo. Joder. Enrique. ¿Qué coño ha sido eso? Su voz era un hilo. Y vi el pánico en su cara. El mismo que yo llevaba tatuado en el alma desde que. A los 17. Besé a un chico en la playa de la Restinga y juré no repetirlo nunca. Me quedé congelado. El trapo cayendo de mi mano como una bandera de rendición. Lo siento. Tomás. Fue un error. Olvídalo. Pero él no olvidó. Se levantó, tambaleante, y salió del garaje sin mirar atrás, dejando la puerta abierta al sol implacable. Yo me hundí contra la pared, el corazón latiéndome como un tambor de guerra. Ese beso no era mío, era el veneno que había estado acumulando. Y ahora lo había inyectado en él. Aquella noche, solo en mi cama, con el rumor del tráfico de la avenida como banda sonora de mi insomnio. Reviví cada segundo. El sabor salado de su piel. El calor de su aliento. Me masturbé pensando en él. Odiándome después con una furia que me dejó la garganta en carne viva. ¿Qué había hecho? Tomás era heterosexual. Viudo. Padre. Un pilar de la masculinidad ceñida que Melilla exigía. Y yo. El maricón del bloque. Acababa de mancharlo todo. Al día siguiente. Él evitó mi mirada en el rellano. Buenos días. Mascullé. Cargando la bolsa de basura. Él asintió. Con el crío de la mano. Y se fue sin más. El silencio entre nosotros se volvió un muro. Más alto que las alambrillas de la frontera. Mi madre. Desde la cocina. Me miró con esa intuición de viuda. ¿Todo bien? ¿Hijo? Pareces enfermo. Sí. Mamá. Solo el calor. Mentira. El calor era interno. Un fuego que me consumía desde dentro. Los días se convirtieron en semanas de rutina fingida.
Yo daba clases sobre la guerra civil, explicando cómo Franco había enterrado a miles en fosas comunes, mientras mi propio secreto se pudría en mi pecho. Tomás lo llevaba peor, lo veía en sus ojos hundidos, en cómo fumaba 2 paquetes al día en el balcón, mirando el mar como si quisiera saltar. Una noche, lo oí discutir por teléfono con su hermana en Málaga. No es nada. Coño. Solo cosas de hombres. Pero yo sabía que era todo. La Vic ACH empezó a filtrarse como humedad en las paredes. Mi hermano menor, Javier, vino de visita desde Barcelona, con su novia embarazada y esa vida normal que me escupía en la cara. Enrique, ¿cuándo vas a sentar cabeza? Mamá se preocupa. Le sonreí, sirviendo paella en el comedor, mientras Tomás pasaba por el pasillo con una caja de cervezas para la fiesta del bloque. Nuestros ojos se cruzaron. Y vi el reproche en los suyos: tú hiciste esto. No dormía. Las noches en Melilla son traicioneras, el calor te despierta sudando. Y los sueños te atan a la cama. Soñaba con él. Con más besos. Con su cuerpo presionado contra el mío en la oscuridad del garaje. Me despertaba con la polla dura y el alma hecha trizas, odiando cada centímetro de mí. ¿Por qué no podía ser como Javier? ¿Por qué el deseo me había convertido en un paria en mi propia piel? Una tarde, después de clase, lo encontré esperándome en la puerta del instituto. Tenemos que hablar. ¿Enrique? Su voz era un gruñido bajo. Y subimos al piso sin decir palabra. Mi madre estaba en misa. Gracias a Dios. Cerró la puerta y se volvió hacia mí, los puños apretados. Aquel día. No sé qué pasó. Pero no puede repetirse. Soy hetero. Joder. Tengo un hijo. Tú eres mi amigo. Cada palabra era un puñetazo. Pero asentí, tragándome las lágrimas. Lo sé. Fue un error mío. No volverá a pasar. Pero pasaba. En silencio. En las miradas robadas en el supermercado de la Plaza de Armas. En cómo su mano rozaba la mía al pasar el salero en la cena familiar. La tensión crecía como una tormenta sobre el estrecho. Y yo me ahogaba en ella. Callando. Sacrificando pedazos de mí cada día para no perderlo todo. El bloque de apartamentos en la Plaza de España era un microcosmos de Melilla, marroquíes, españoles, rifeños apiñados en pasillos estrechos, compartiendo el olor a tajine y tortilla de patatas que se filtraba por las rendijas. Yo navegaba por él como un fantasma, saludando a doña Carmen con su bastón y al viejo Hasán con su kipá raída. Pero siempre con el estómago en un nudo. Tomás vivía a 3 metros de mí, separados por una pared fina como papel. Y cada noche oía sus pasos. Su tos. El llanto ocasional de su hijo. Era una tortura exquisita. Un recordatorio constante de lo que no podía tener. Mi vida profesional era el único refugio. En el instituto, rodeado de chavales de 15 años que me miraban con esa mezcla de rebeldía y curiosidad, podía fingir ser el profesor serio. El que contaba historias de la Legión en la frontera sin revelar sus propias batallas. La historia no miente. Chicos, les decía, mientras la mía era un tapiz de mentiras. Pero incluso allí, el secreto me perseguía. Uno de mis alumnos,
Un chico andrógino llamado Sammy. Me había confesado un día después de clase, profe. ¿Usted cree que Dios odia a los maricones? Lo miré. Helado. Y respondí, Dios no odia. Sammy. La gente sí. Él sonrió. Aliviado. Pero yo me quedé con el eco de mis palabras rebotando en el pecho. Tomás. Por su parte. Se hundía en su rutina como en arenas movedizas. Lo veía salir al alba hacia el puerto. Con la furgoneta cargada de piezas de motor. Y volver al atardecer hecho polvo. Su hermana. Laura. Lo llamaba a menudo, oía fragmentos de conversaciones a través de la pared. Tomás. Estás raro. ¿Es por mí? ¿Por el crío? Él gruñía excusas. Pero yo sabía la verdad. Aquel beso había abierto una grieta en su armadura de macho alfa. Y por las noches. Cuando el bloque dormía. Lo imaginaba despierto. Cuestionándose todo. Una semana después del incidente. Intenté normalizarlo. Lo invité a ver el partido de la selección en mi salón. Con tapas y cervezas frías. Mi madre. Siempre atenta. Preparó el alioli y las croquetas. Lanzándome miradas de aprobación, qué bien que salgas de tu cueva. Hijo. Tomás llegó con una botella de vino de la bodega de la esquina. Su hijo correteando detrás. Tío Enrique. Gritó el chaval. Abrazándome las piernas. Lo levanté. Riendo. Pero cuando mis ojos se cruzaron con los de su padre. El aire se espesó. Nos sentamos en el sofá viejo. El televisor parpadeando con los goles de Morata. El crío se durmió pronto. Acurrucado en una manta. Y mi madre se retiró a su cuarto con un no hagáis ruido. Chicos. Quedamos solos. El volumen bajo. El vino aflojando lenguas. Siento lo del garaje. Soltó él de repente. Mirando la pantalla. No quise. ¿Empujarte? Mentira. Yo lo había iniciado. Pero negué con la cabeza. Olvídalo. Somos amigos. Pero no lo olvidamos. La conversación viró a lo personal. Como siempre. Habló de su mujer. De cómo el accidente la había dejado como un trapo roto en la cuneta de la carretera a Benienzar. Pensé que era el fin. Enrique. Pero el chaval. Él me salvó. Su voz se quebró. Y puse una mano en su rodilla. Un gesto fraternal. Él no se apartó. En cambio, cubrió mi mano con la suya. Áspera y cálida. El pulso se me aceleró. Y por un segundo. El mundo se redujo a ese contacto. Tú también eres familia para mí. Murmuró. Retiré la mano. Excusándome para ir a la cocina. Allí. Solo. Me apoyé en la encimera. Respirando hondo. ¿Qué coño estaba pasando? Él era hétero. Yo un reprimido crónico. Pero el deseo no entiende de etiquetas, es un animal salvaje que muerde donde duele. Volví al salón. Y él ya estaba recogiendo al crío. Me voy. Mañana madrugo. En la puerta. Me dio un abrazo rápido. Su pecho contra el mío. Y olí su colonia barata mezclada con sudor. Buenas noches.
Hermano. Esa noche. No dormí. Me tumbé en la cama. La ventana abierta al balcón donde el mar susurraba secretos. Me toqué pensando en él. En cómo su cuerpo se sentiría sin barreras. Y corrí al baño a vomitar el asco hacia mí mismo. Al día siguiente. En el espejo. Vi las ojeras. La piel pálida. Eres un desastre. ¿Enrique? Me dije. Pero el desastre ya estaba en marcha. La depresión empezó a filtrarse en todo. En el trabajo. Distraído. Confundí fechas en una clase sobre la transición. Y el director me llamó a su despacho. ¿Estás ausente? Enrique. ¿Problemas personales? No. Nada. Mentira otra vez. En casa. Mi madre notaba el cambio, cocinaba menos. Rezaba más. Hijo. Reza conmigo. El Señor alivia las cargas. Me arrodillaba a su lado. Pero mis plegarias eran mudas. Dirigidas a un Dios que parecía sordo a los gays de Melilla. Tomás se distanciaba sutilmente. Ya no compartíamos el ascensor, él bajaba las escaleras con el crío a cuestas. Lo veía en el bar de la esquina. Rodeado de mecánicos del puerto. Riendo fuerte para tapar el vacío. Una vez. Pasé por allí y oí su voz, esos maricones de Madrid. Con sus desfiles. Aquí en Melilla. Al menos somos hombres de verdad. Las palabras me golpearon como una bofetada. ¿Era para mí? ¿O para convencerse a sí mismo? El silencio entre nosotros se volvió un abismo. Yo lo llenaba con rutinas, correr por la playa al amanecer. Cuando el sol teñía las aguas de rosa y los primeros inmigrantes llegaban en pateras fantasmas. Corría hasta que los pulmones ardían. Castigándome por el deseo que no podía apagar. Pero volvía exhausto. Solo para oírlo a él en el piso de al lado. Poniendo música flamenca a todo volumen. Como si quisiera ahogar demonios. Una noche de tormenta. El levante azotaba las ventanas como un amante celoso. No podía dormir. El trueno retumbando en mi cráneo. Oí un golpe en la pared, 3 toques. Como una señal. Me levanté. Corazón en la garganta. Y respondí con otros 3. Silencio. Luego. Su voz amortiguada, Enrique. ¿Estás despierto? Sí. No puedo dormir. El crío tiene pesadillas. Mentira. Era él quien soñaba mal. Hablamos a través de la pared. Como en los viejos tiempos. De todo y de nada, del precio del pescado en el mercado. De cómo Melilla se estaba volviendo un gueto. Pero el tema rondaba. Invisible. A veces pienso que la vida nos jode a propósito. Dijo él. Te da algo bueno y luego te lo arranca. Sí. Respondí. Como un beso que no pediste. Silencio largo. ¿Exacto? Al día siguiente. Lo encontré en el garaje. Solo. Arreglando su moto. Me acerqué. Fingiendo casualidad. ¿Necesitas ayuda? Él levantó la vista. Los ojos rojos de insomnio. ¿Siempre? Trabajamos en silencio. Pero la tensión era palpable. Como electricidad estática.
Sus manos rozaban las mías al pasar herramientas. Y cada roce era una chispa. Tomás. Sobre lo otro. Empecé. Él me cortó, no. No hablemos. Pero su voz temblaba. Esa noche. Solo. Escribí en mi diario, un cuaderno escondido bajo el colchón, lo amo. Y eso me está matando. Pero callar es peor. Las palabras se emborronaron con lágrimas. La represión era un veneno lento. Y yo lo bebía a sorbos. Sacrificando mi paz por la suya. Por la nuestra fingida. Las grietas en Melilla no son solo en el cemento, están en las almas de la gente que vive al borde del mundo. Yo sentía la mía ensanchándose cada día. Un terremoto interno que amenazaba con derrumbarme. En el instituto. Sammy me buscaba después de clase. Sus ojos grandes y curiosos. «Profe, ¿ha oído de Stonewall? En América. Lucharon por ser libres». Le sonreí. Amargamente. Sí. Sammy. Pero aquí. En la España de las Alhambrillas. La libertad es un lujo para turistas. Tomás. Meanwhile. Se volvía un espectro. Su trabajo en el puerto lo absorbía. Pero volvía a casa con moretones, tropezones con cajas. Decía. Y el alcohol se colaba en sus tardes. Lo veía desde mi balcón. Fumando en el suyo. Mirando el estrecho como si el mar pudiera llevarse sus dudas. Su hijo. El pobre crío. Empezaba a notarlo, papá. ¿Por qué estás triste? No estoy triste. Campeón. Solo cansado. Intenté alejarme. Me inscribí en un gimnasio cerca de la Real Plaza. Donde levantaba pesas hasta que los músculos gritaban. Castigándome por el cuerpo que me traicionaba. Allí conocí a Diego. Un monitor gay sin complejos. Con tatuajes que contaban historias de Madrid y Berlín. Enrique. Relájate. El cuerpo es para disfrutarlo. No para odiarlo. Me invitó a un café. Y por un momento. Consideré, ¿y si Tomás era solo una fase? Pero no. Al besarlo en su coche. Parte en un callejón oscuro. Supe que era falso. Sabía a ceniza, Tomás sabía a vida. Me aparté de Diego con excusas. Y volví a mi rutina de represión. Pero el destino. Ese cabrón. No me dejó en paz. Una tarde de julio. El bloque organizó una barbacoa en el patio. Mi madre insistió, Enrique. Sé sociable. Tomás vendrá con el chaval. El sol caía a plomo. Convirtiendo el aire en sopa. Y el humo de las brasas se mezclaba con risas y olores a chorizo y cuscús. Estábamos todos, doña Carmen contando chismes de la frontera. Hassan con su familia. Javier de visita con su mujer hinchada por el embarazo. Tomás llegó tarde. Con una caja de cervezas y el crío en hombros. Nuestros ojos se encontraron sobre las cabezas. Y vi el conflicto en los suyos, deseo y repulsión. Como dos perros peleando en su pecho. Se sentó lejos de mí. Pero el patio era pequeño. Y el destino nos empujó juntos al servir la comida. ¿Cómo va el garaje? Preguntó. Pasándome una pinza. Nuestras manos se tocaron. Y el mundo se detuvo. ¿Bien? ¿Solo?
Él asintió, tragando saliva. Enrique. Yo. No sé qué me pasa. Las palabras colgaban. Pesadas. El crío tiró de su pantalón. Papá. Juega conmigo. Él se fue. Pero el daño estaba hecho. Durante la noche, mientras las estrellas salpicaban el cielo africano, lo vi robándome miradas. Y supe que el beso no había sido un error, había sido una llave. Los días siguientes fueron un infierno de insinuaciones. Mensajes a medianoche, no duermo. Yo tampoco. Llamadas cortas. Voces bajas, ven al garaje. Fui. Una noche de insomnio. Y allí estaba. Esperándome con una linterna que proyectaba sombras largas. No sé por qué te llamé. Dijo. Pero ya estaba cerca. Su aliento caliente en mi cuello. Nos besamos de nuevo. Esta vez con furia. Manos explorando bajo camisas sudadas. Su cuerpo era duro. Marcado por el trabajo. Y gemí contra su boca cuando me tocó por primera vez. Duró minutos. Pero fue eterno. Se corrió en mi mano. Jadeando, joder. ¿Enrique? Y yo lo seguí. El placer mezclado con pánico. Después. El silencio fue un muro. Esto no puede ser. Murmuró. Abrochándose los pantalones. Soy como soy. ¿Se fue? Dejándome solo en la oscuridad. El semen enfriándose en mi piel como lágrimas. La culpa me devoró. Al día siguiente. Evité su puerta. Su mirada en el rellano. Mi madre notó mi palidez, hijo. ¿Estás enfermo? Ve al médico. Fui. ¿Y el doctor? Un viejo rifeño. Me recetó pastillas para la ansiedad. La vida en Melilla es dura. Muchacho. No dejes que te rompa. Pero ya estaba roto. Tomás se hundió más. Lo oí gritarle a su hermana por teléfono, déjame en paz. Laura. No soy un maricón. La palabra resonó a través de la pared. Y me clavó como un cuchillo. ¿Era yo el culpable? ¿Había convertido a un hombre recto en un monstruo? Su hijo empezó a preguntar por mí, tío Enrique. ¿Por qué no vienes a jugar? Le mentí, estoy ocupado. Campeón. La represión se volvió asfixiante. En clase. Proyecté una película sobre Lorca. El poeta gay fusilado en Granada. Y los chavales rieron en las escenas de amor. ¿Profe? ¿Lorca era maricón de verdad? Sí. Y por eso lo mataron. Sammy me miró. Entendiendo. Después. En el baño del instituto. Vomité. El estómago revuelto por el paralelismo. Una noche. El clímax de la depresión llegó. Regresé temprano de una reunión de padres. Y oí voces en el rellano. Tomás. Borracho. Discutiendo con un vecino homófobo. El viejo Pérez. Que lo acusaba de miradas raras. Cállate. Maricón de mierda. Gritó Pérez. Tomás lo empujó. Y empezaron a pelear. Puños volando. Intervine. Separándolos, basta. Joder. Tomás me miró.
los ojos inyectados en sangre. Y murmuró, Tú lo has jodido todo. Se fue tambaleando a su piso. Y yo me quedé allí, temblando. Esa noche. Solo. Bebí hasta el amanecer. El whisky quemándome la garganta como el veneno de mi deseo. La Vica CH no era solo mía, era nuestra. Un lazo que nos ataba en el sufrimiento. Y sabía que el punto de quiebre se acercaba. Inexorable como la marea. El punto de quiebre llegó como un terremoto bajo el estrecho. Silencioso al principio. Devastador después. Era agosto. El mes en que Melilla se vacía de veraneantes y se llena de un calor que te pela la piel como una cebolla. Yo había tomado vacaciones. Fingiendo un viaje a la península que nunca hice, en realidad. Me encerré en el piso. Evitando el mundo. Mi madre. Preocupada. Me llevaba platos de gazpacho. Come. Hijo. Pareces un espectro. Pero el hambre era interna. Un vacío que ni la comida llenaba. Tomás desapareció por días. Su furgoneta no estaba en el garaje. Su balcón vacío de ceniceros. Pregunté a doña Carmen, se fue a Málaga con la hermana. Dijo que necesitaba aire. Mentira piadosa. Sabía que huía de mí. De nosotros. Su hijo se quedó con la abuela. Y el bloque se volvió un mausoleo de ausencias. En su ausencia. El secreto burbujeó a la superficie. Javier. Mi hermano. Me llamó desde Barcelona, Enrique. Mamá dice que estás raro. ¿Es por una tía? Reí. Amargamente. Algo así. Pero él insistió. Y en un momento de debilidad. Solté, Javi. ¿Qué pasa si amo a alguien que no debo? Silencio al otro lado. Hermano. Sea quien sea. Sé honesto. La familia es para eso. Colgué. Con el teléfono temblando en la mano. Honesto. La palabra era un lujo que no podía permitirme. Regresó una noche de poniente. El viento trayendo olores de jazmín desde los jardines de la iglesia. Oí la furgoneta aparcar. Pasos pesados en las escaleras. No dormía. Así que salí al balcón. Fumando un cigarrillo robado de mi madre. Él estaba en el suyo. Una silueta contra la luna. Tomás. Mi voz fue un susurro. Pero lo oyó. Se volvió. Los ojos hundidos. Enrique. No puedo más. Bajó a mi piso sin palabras. Y nos sentamos en la cocina. Bajo la luz amarillenta de la bombilla. Sacó una botella de anís de su chaqueta. Y bebimos en silencio. El licor quemándonos la garganta. Fui a ver a un terapeuta en Málaga. Confesó al fin. Le conté. Lo nuestro. El corazón se me paró. Y dijo que soy bi. O algo. Que el duelo por mi mujer me abrió puertas que no quería ver. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y las limpió con rabia. Pero joder. Enrique. Tengo un hijo. ¿Qué coño hago? Lo abracé. Por primera vez sin miedo. Y él se derrumbó contra mí. Sollozos mudos sacudiendo su cuerpo. Te quiero. Cabrón.
Murmuró contra mi cuello. Pero me aterra. Hicimos el amor allí mismo. En el suelo de la cocina. Torpe y desesperado. Sus manos en mi piel. Mi boca en la suya. Borrando meses de silencio. Fue catarsis. No placer, lágrimas mezcladas con sudor. Gemidos ahogados en besos. Después. Yacimos exhaustos. Su cabeza en mi pecho. Esto nos va a destruir. Dijo. Lo sé. Pero el derrumbe real vino al amanecer. Su teléfono vibró, Laura. Su hermana. Tomás. ¿Dónde estás? El crío pregunta por ti. Él contestó. Voz quebrada. Y colgó con un vuelvo pronto. Se vistió. Me miró una última vez, no puedo. Enrique. Lo siento. Salió. Y oí la puerta de su piso cerrarse como un veredicto. Esa mañana. El secreto se rompió. Mi madre entró en la cocina. Oliendo el aire, hijo. ¿Has tenido compañía? La miré. Desnudo en alma y cuerpo. Y lo solté todo. Mamá. Soy gay. Amo a Tomás. Sus ojos se abrieron como platos. El rosario cayendo de su mano. Dios mío. Enrique. ¿Ese hombre? ¿Con un hijo? Gritó. Lloró. Me llamó muy perdido. ¿Pecador? Corrí al baño. Encerrándome. Mientras ella llamaba a Javier, tu hermano está poseído. Javier llegó esa tarde. Con su mujer al teléfono. Mediando. Mamá. Calle. Enrique es mi hermano. Pero el daño estaba hecho. El bloque entero lo supo, doña Carmen chismeando en el mercado. Pérez escupiendo maricón al pasar. Tomás me evitó. Pero oí su llanto a través de la pared. Noches enteras. El punto de quiebre fue cuando su hijo me vio en el rellano y preguntó, tío. ¿Por qué papá llora? Me arrodillé. El mundo derrumbándose. Porque los adultos somos idiotas. Campeón. Él se fue. Y yo me quedé allí. ¿Roto? Llamé a Tomás, tenemos que parar esto. Por el crío. Él sollozó, sí. Adiós. ¿Enrique? Me hundí en el abismo. No comí. No dormí. Caminé por la playa de la Restinga. Las olas lamiendo mis pies como lenguas de sal. Pensé en saltar. En dejar que el mar me llevara al otro lado. Sammy me encontró allí. Por casualidad, profe. ¿Está bien? No. Chico. Pero tú sí lo estarás. Le conté mi historia. Y él me abrazó, Lorca no se rindió. Usted tampoco. El dolor era total, físico. Un vacío en el estómago, emocional. Un grito mudo en la garganta, espiritual. Una fe hecha añicos. Me masturbé una última vez pensando en él. Y quemé las fotos en el fregadero. Tétrico. Vacío. Esperé el fin. El clímax no llegó con fanfarrias ni gritos, fue un estallido interno. Como una granada que explota en el pecho y deja solo humo. Después del derrumbe, Melilla se volvió un laberinto de miradas acusadoras.
En el supermercado. Las vecinas susurraban, pobre Tomás. Seducido por ese. En el instituto. El director me llamó, Enrique. Hay rumores. Cuida tu imagen. Sammy. Mi salvavidas. Me defendía en los pasillos, el profe es el mejor. Dejadlo en paz. Yo flotaba en un limbo de nubes. Dando clases como un autómata. Corrigiendo exámenes con ojos vidriosos. Mi madre. Después del shock inicial. Oscilaba entre el silencio y los rezos intensos. Hijo. El Señor perdona. Pero ese hombre. Es veneno. Javier vino de nuevo. Esta vez solo, Enrique. Sal de aquí. Ven a Barcelona. Empieza de cero. Lo consideré. Pero las raíces de Melilla eran profundas. Como las alambrillas que separan mundos. Tomás era un fantasma. Lo veía salir con el crío a la escuela. Ojos bajos. Hombros encorvados. Una vez. En el garaje. Nuestros caminos se cruzaron. Él cargaba una caja. Yo barría hojas secas. Tomás. Mi voz fue un hilo. Él se detuvo. Pálido. Enrique. Lo siento. Todo. Quise gritar. Golpear. Pero en cambio. Solté lo que llevaba meses pudriéndose, te amo. Y eso me ha destrozado. Pero no puedo fingir más. Si no me quieres. Veré. Pero no me robes la dignidad. Sus ojos se llenaron de lágrimas. Yo. También te quiero. Pero no puedo ser eso. ¿Mi hijo? Mi vida. Se quebró. Cayendo de rodillas en el cemento. Lo abracé allí. En el polvo. Y lloramos como niños. Dime qué hacer. Suplicó. Sé tú mismo. Respondí. O nos mata a los dos. Esa noche. El clímax estalló en su piso. Me llamó a las 2 de la mañana, ven. Por favor. Entré. Y allí estaba. Con una maleta a medio hacer. Me voy a Málaga. Con Laura. No aguanto más. El crío dormía en la habitación. Ajeno. Nos besamos una última vez. Desesperado. Sus manos en mi pelo. Mi cuerpo contra el suyo. Quédate. Murmuré. No puedo. Eres lo mejor que me ha pasado. ¿Y lo peor? Se fue al amanecer. La furgoneta rugiendo en la calle vacía. Yo me quedé en su puerta. El eco de su adiós rebotando en las paredes. No grité, el silencio fue el grito más fuerte. Corrí a mi piso. Destrozando fotos. Libros. Todo lo que olía a él. Mi madre me encontró así. Sollozando en el suelo. Por primera vez. Me abrazó sin juicios, hijo. Lo siento. El clímax no fue ruidoso, fue la decisión interna. Llamé a Javier, voy a Barcelona. Empaqué esa semana. Despidiéndome de Sammy con un abrazo, lucha. Chico. Por ti. Del instituto. Una carta de recomendación.
De mi madre. Un rosario y un te quiero. Seas quien seas. En el ferry a Málaga. Mirando Melilla alejarse, sus murallas blancas. Su mar traicionero. Sentí el pico del dolor, no ira. No venganza. Sino una claridad brutal. Había dicho lo no dicho. Rechazado el sacrificio. No era una victoria, era supervivencia. Barcelona me recibió con lluvia fina y el bullicio de la Rambla. Un contraste brutal con el encierro de Melilla. Javier me instaló en un piso compartido en Gracia. Con chavales heteros que me miraban con curiosidad pero sin juicio. Encontré trabajo en una academia de idiomas. Enseñando historia a inmigrantes, irónico. Yo. Un refugiado de mi propia piel. La ciudad era un bálsamo, bares gays en el Eixample. Desfiles del orgullo que no eran escándalos. Sino celebraciones. Pero el precio se pagaba en sueños. Noches en que despertaba sudando. El fantasma de Tomás susurrando lo siento. Llamé una vez. Meses después, estoy bien. El chío crece. Tú. Cuídate. Su voz era un eco hueco. Y colgué antes de romperme. Laura me escribió después, me lo contó todo. Lo está intentando. Con terapia. Gracias por abrirle los ojos. Aunque duela. Mi madre visitó en Navidad. Temblorosa en el AVE. Caminamos por el Passeig de Gracia. Ella con su mantilla. Yo con mi bufanda arcoiris. Hijo. Rezo por ti. Y por él. Evolución lenta. Pero real. Javier y su mujer me integraron. Tío Enrique. Cuéntanos de Melilla. Les conté. Editado. Y vi orgullo en sus ojos. La curación fue gradual. Como el deshielo. Conocí a Marc en una lectura de poesía en un café de El Eixample, Moreno. Editor. Con una risa que iluminaba habitaciones. No fue amor a primera vista, fue confianza. Risas compartidas sobre Lorca y Almodóvar. Hicimos el amor sin culpas. Su cuerpo suave contra el mío. Y por primera vez. No pensé en Tomás. Eres libre ahora. Me dijo después. Trazando mi espalda con dedos. Pero el precio persistía. Oí que Tomás se había casado de nuevo. Una viuda del puerto. Para estabilizarse. Hizo lo que tenía que hacer. Y yo lo entendí, el mundo no perdona medias tintas. Su hijo me envió un dibujo por correo, un barco cruzando el mar. Con te echo de menos. Tío. Lloré. Pero sonreí. Un año después. Volví a Melilla por el cumpleaños de mi madre. El bloque seguía igual, doña Carmen más encorvada. Hassan con nietos. Sami. Ahora en la uni. Me abrazó, profe. Estoy saliendo con un chico. Gracias. En la playa. Al atardecer. Vi la furgoneta de Tomás aparcada. No entré, solo miré el mar. El sol hundiéndose en sangre. De vuelta en Barcelona. Caminé por la Barceloneta. El viento salado recordándome el estrecho. Me senté en la arena. Fumando un cigarrillo. Y pensé, ¿valió la pena? Sí. Porque el amor. Gay o no. No es posesión, es el coraje de romper cadenas. Ahora.
Enseño en la uni. Con una pareja que me mira como si fuera el centro del mundo. Mi madre llama los domingos, Enrique. ¿Cuándo traes a ese chico a casa? Progreso. Y en las noches quietas. Toco el tatuaje en mi muñeca, una llave rota, y susurro, sobreviví. ¿Es este el final? No. Solo un capítulo. En la España de hoy. Con sus fronteras y sus orgullos. El amor LGBT es una batalla ganada a pulso. Y yo. Enrique. La gané. No con gloria. Sino con cicatrices. ¿Y tú? Romperás tus cadenas. ¿O las llevarás hasta que te ahoguen?